Da̱ŋdä ɛn dämuɔrun duŋdi̱t Nyibuɔl kɛ rɛth kuɔ mut go̱o̱r man. Cä ben kä last video kɛ thiaŋ mɛ kɛ dɔŋ cia nɛn guam bä ruac tin bä ruac kɛ kui̱ commissioner chief in go̱o̱r bɛ kɔn jakä bɛ kɔn da̱k. Min tɛɛr kɛ wut cɔal Gatluak Lew kɛn wut cɔal Dorar Tuɔc. So bä ruac thin kä bä nyɔk ruac bä kɛ kui̱ ko̱o̱r kamdan kɛ enemy a wäni kä Ulaŋ. Kɛ nhiam ɛn topic in latdä yɛ kɛ kui̱ commissioner min lɛ rɔɔd ɛn tɛm. Kam commissioner da̱ŋ rɛw kɛ Wiyɛt kɛ Wiyɛt kɛnɛ paramount chief ni kiɛ kɛn chief ni la kua̱r da̱ŋ wec. Ɔ kɔn la kɔn duɔ lɛl ɛ la mi lɛŋ lɛŋ kä bɛ ŋɔaŋ bɛ wä cop pany ni nath gɔaa ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ ko̱r jäŋä banɛ päl kɛ ko̱ran kɛ ɣöö bi na rɔɔdiɛn da̱a̱k kä tääŋ dhori kiɛ supporter bi na nyieny kɛ jiök nath. Nɛmɛ guɛy ɛn täämɛ wee bia cu nɛn bɔ bä kul wä thi̱n min tuɔɔk kä Ulaŋ bɔ. Jɛn min cië min tuɔɔk dhɔran ɛ tɛm. Min bia ŋa̱c mɛ tɛrkɛ kɛ wut in te rɛɛk. Ciɛ duŋ commissionership, ciɛ duŋ kumɛ gä ɛn ɣöö i̱ kumɛ i̱ ci kɔn ɛ go̱r. But kumɛ go̱r kɔn ɛ ba näk ɛ na. Näk ɛ na kä cuɔth ɛ del duel kä cɛ na joc ni 85% tɛmɛ ka ŋa̱t ka ro̱l buny ɛ la refugees kä kɛn diaal kɛ ji̱ Nasir kɛ ji̱ Ulaŋ. Mëë joc kɛ cikɛ joc ɛ ɣöö go̱r kɛ ni commissionership. Mëë joc kɛ ɛ ja̱ŋ mi la kumɛ mi näk kɛ. Mɛ ni nɛy tin go̱r commissionership ɛ la ɣöö cɛ kɛ joc. Min bia ŋa̱c policies ɛ policies. Ɛ jɛn kul nɛn kä nɛy tin ci cop wi̱i̱ in te te nɛy thi̱n ti. Ɛ lɔ politician ni bikɛ tek gua̱diɛn. And then bi community bikɛ tek gua̱diɛn. Mi tëë mi go̱o̱r kɛn kɛ ji̱ community bikɛ wä bikɛ thiec kɛ guir. Ca na da̱a̱k section ni. Ɛn mɛ riöp kɔn i̱ jɛ kɛɛl ɔ i̱ yɔ ci raan dun luth kä politic bia ben defend. Bi kumɛ ben kiɛ bi party mi däk kɛ jɛ i̱ yɔ bɛ wec bɛ wä nööŋ mɛ lak bat. Mɛ lɛt kɔn ɛ lɛŋ lɛŋ ɛ tɛmɛ kɔn ji̱ Nathir tɛmɛ bɛ tɛn nɛy ti bi li̱w thi̱n. Mi lɛl kɔn ɛ lɛŋ lɛŋ ɛ duun do̱ra tuɔɔc mɛ kɛnɛ Gatluak Lew bɛ dhɔran bɛ yar. Kɛ duun wut mi la cual i̱ cäŋ Kuɔth jäl bɔ mi te rɛɛk ɛ la mi te kui̱ kumɛ bɔ. Bɛ dhɔran bɛ yar. Banɛ duŋ jäŋä min ku kɔn la mi ku kɔn la guic ni jɛ la riɛkdan banɛ ba̱ny jɔɔdan soon. Mi ti kɛ dämuɔr mi te ji̱ cieŋ. Please moc tetdä mac kɛnɛ dey. Bɛ dhɔrun gaŋ ko ɛn da̱k min ciɛ nɛn ɣöö mi gua̱a̱ a mac yɔt thi̱n. La tɛ nɛy ti wä ɛn ɣöö wa kuäk ni nyin nap ba min tɛɛrkɛ. Ba päl ɛ kɛl ɛn ɔmɔ mi dee nööp yɛ. Kä kui̱ commissioner tin tuɔɔk tin tɛɛrkɛ commissionership. Jɛn kumɛ nɛmɛ ciɛ kumɛ mi dee guɔ̱rkɛ kiɛ dee position kɛ dee kä la̱t. Ko̱n kumɛ ŋotdɛ tëë dɔɔr. Thilɛ gua̱a̱th mi ca ji̱ ku kuany ala commissioner. Ala ɣöö ba ji̱ ka̱m budget min lot ni county tu. Example, nɛy tëë ci ruëc after Dak Tap. Ca ŋu la̱t kɛn commissioner ni tëë kɔn mi di nyoth ɛn dämɛ. Building, hospital building, school building, road, kiɛ ti la order change i̱ ɣöö ci na tekɛ kuäär. Tëë mi dee raan nyoth wër kä comment section wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö cä bi guic ni comment section ni bi guic ni mi latdä, but mi wayɔ nɛn yɔ ci ŋä respond, so bi nyɔk luɔc bɔ kɛ jɔw. Di̱t kɔn ruac kɛ kɛ double face. Amäni yɛn kua̱r White Army ni ruac yɛn kɛ double face. Thilɛ kɛp bä mi gɔaa mi ku yɛn cuɔ̱ŋ thi̱n mi ku yɛn ɛ kɛp bä. Ko lɛ ran ni interest dɛ. Dorar Tuɔc ci ca nööŋ ɛ Wi̱i̱-yɛt, right? Kiɛ warɛgak dee gɔ̱r ɛ Wi̱i̱-yɛt i̱ ɣöö ba kuäär. Wi̱i̱-yɛt puɔ̱nydɛ jɛn ciɛ gua̱ndan kɔn ji̱ Nasir mi bia ŋa̱c kiɛ kɔn ji̱ Nyowum, kɔn Nyowum rianith. Wi̱i̱-yɛt ɛ ram mi li̱p ni jɛn ɛ la kɛ gua̱a̱ Riɛk Macar. Right? Commissioner lɛ ya woc governor. Mi wec mi tekɛ kumɛ puc. Commissioner lɛ ya woc nɛy tin kuɛ command tin te wi̱c ti la jiɛ kua̱r ti kɔn. Kɛ kɛn tekɛ authority. Kä kɛn nɛy tin wëë ruac. Kɛ tekɛ kä under civilian. Mi kui̱c ɛ policy kiɛ rule of the laws, you have to know it before. Ciɛn tämɛ ɣɔɔ, garmɛ mɛ lɛ cuali do̱raar tämɛ. Mi yɛn ka gua̱ŋ ki̱i̱r. Tëë ko commissioner mɛ kulɛ tekɛ Gatluak Lɛw. Commissioner chief ɛ kulɛ tekɛ Gatluak Lɛw. Mi kual woc kä yɛ kɛ wut ɛ cuali Duɔl Kuɔnɔ. Mi jɛn i̱ cia rɔɔdun wä nyɔk ɛ recruit. Ɛn ɣöö bia do̱raar tuɔɔc i̱ bia nööŋ kɛ ji̱dun. Raan ci ku ben ni min däk kɛ Nasir. Min kuny wum däk ci ku ben ni jɛn. Min bi cieŋ yɔl kɛnɛ cieŋ Gaaguaŋ bi jaw tekɛ kɛɛl bi cieŋ bi cök in kɔŋ wä. Kä bi ji̱ gual dhol tɛy. Ɛn tämɛ jɛn cia ku nööŋ dä yɛn Gaaguaŋ. Ɛ jɛn cia ku nööŋ. Min an cä Facebook share ca jɛ kä ŋa̱t. Kä ɛ commissioner Duɔl Kunthian cɛ share. Tin ca lat kä gua̱a̱ mi area ni ci tay dɔɔr wä thi̱n. Nɔ mi la cual ni ŋa̱t mi do̱raar. Ɛ village kiɛ ɛ buma mi cual i̱ Lol Gɔɔk buma kä Thorow. Jɛn gua̱a̱mɔ cikɛ rɔ wä recruit thi̱n kiɛ cikɛ rɔɔdiɛn wä dol thi̱n. Ɛn ɣöö bi cindiɛn nyakä duɔ̱ɔ̱k kɛ tuɔ̱k ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö mi jäl yɛn kɛ riey mi thäp kä cɛ wuɔ̱k. Kä gär yɛn ji̱ mɔŋɔ. Kä ci mun wä thil dee yiëër. Ɛ jɛn ɣöö bia kɛt kä bi riey di̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö bia kɛt kä bi riey di̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ bi resist. Cɛ kui̱ yiëër bi cop. Plan diɛn in nööŋ kɛ garmä kɛ jɛ. Ɛ do̱raar. Ɛn ɣöö bikɛ wä i̱ kɛ ji̱ köör, köör kacä. I̱ ba buɔl ba wä yua̱t mac. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ nɛy ti tɛɛk ko̱r. Dee confusion kä nɛy ti kui̱ wi̱cdiɛn kä kuec kɛ policy, kä kuec kɛ mi bi ben ruun, mi bi rɔ wä luɔ̱c na. Ca wä yua̱t na a buɔl mac. No, ci a buɔl, buɔl. Ca wä yua̱t ni buɔl mac. Ɛ wee in gɛt do̱raar ba kulɛ naŋ rɛc, ba wä wä lak ni kä Mandɛɛŋ. Kɛ nɛy ti kui̱ wi̱cdiɛn, kɛ nɛy ti di̱t wi̱cdiɛn, i̱ la̱t kɛ plan thi̱n, bi kula confusion, bi na wä ben, i̱ wä yiëëth ina kä buɔl. Kä ciɛ jɛn. Ko ɛn puɔ̱nydɛ ɛn do̱raar. Ca lo̱k apartment cipni. Ca lo̱k ɛ cipni. Ca lo̱k ɛ White Army ni. Ca lat kä different live video ɛ kɛn. Ɛ ciɛ ɛn. Mäni ci piɛ te raar cuɛ yɔl kiɛ ɛ wä kä kui̱c mɛ, ɛn area dan kɛ liw raar kɛ liw. Ci kua̱r kɛ cikɛ can kɛ nɛn. Mi yɛn ka gua̱a̱ŋ. A cia go̱r ɣöö te yɛn kɛ duundun mi lɛ jal kɛ yɛ. Gölö. Tëë two thing ti bia ŋa̱c. Mi kɛ yɛn supporter, yɛn ka gua̱a̱ŋ ti te kä Thorow. Bia governorship ka Upper Nile te kui̱ kumɛ bia lose. Ko banɛ jɛ ku nyuɔn kɛ tet ti luath ni däm. Nööbä ni yɛ bia lose. Bia mi la cual $1 bia lose kui̱c mi. So bia wut ɛ cual i̱ Kaŋ Makanɛ. General Kaŋ Makanɛ, kuäär ŋuɛ̈tni dee mi naan bɛ lose. Ko ŋuɛ̈tni tin bi ŋuan kɛn. Mi wee wä te kui̱ gat rɛ cual i̱ do̱raar, bi ŋuan ŋuɛ̈tni tin te kui̱ Gatluak Lɛw. Ba ŋu ka̱n, ba position ɛ ba take over. Put it your mind. Ko bi na rɔ̱diɛn tear into two. Di community dan cɛ dak. Kä no̱o̱ŋ ŋa, no̱o̱ŋ wut mi cuali do̱raar tuɔɔc ci. Ko ɛ däk ɣɔa. Cɛ duel kɔth däk, bɛ community ben nyɔk ɛ däk. Kä bɛ kum wä nyɔk ɛ däk. Dakä diɔ̱ɔ̱k. Mi la lar kɛ ji̱ lɔɔkä. Kɔn guecnɛ kä nenɛ ɛ nan. Ɣöö mi ci rɔ bi lut. Gatluak Lɛw cɛ ko̱r tɛr. Ko̱r wä ya diw dakä jɛ kɛ tetdɛ. Ba ciötdi nööŋ kä bok ɛ ɣöö ram mi ci duɔl lat. Kɛnɛ Kaŋ Makanɛ kɛ Tɔɔr Gilɛ. Kɛnɛ ti dɛɛr kɛ ko̱r. Cɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. Cɛ ben nyɔk nyieny ja̱ŋ kä di. Mäni ko̱r i̱ da̱r kɛ. Ɛŋa mi dee lɛ leny kɛ ɣöö i̱ dee ko̱r tɛr. I'm not supporter of any mercenary. Ni mi la ka nööŋkɛ. But mi ti mi ci raan ɛ la̱t mi gɔaa kiɛ mi nɛn kɛ dee raan ɛ la̱t ni mɛ. Ko nɛy tɔ dhɔl commissioner diɛn. Ko thil mi la raan ɛ wä ni kɛ wä yɛ jiɛn ɛ luaadɛ. Kä bɛ wä luny jɔk ni kɛ jiɛn yɛ jiɛn ɛ luaadɛ. Ni kɛ tetkɛ. Ni ɛ min dee gaat kɛ jɛ cam thil i̱. Ɛ go̱o̱r ruacni ni jɛn. If I were them, I can wait until election. Cɛ ɣän mi go̱o̱rɛ commissioner. Bä liɛp kɛ election kɛ ɣöö ci ta̱a̱ rac ɣöö dee ɣän commissioner of Nyowum. Kɛ ɣöö kɛnɛ mɛ jek ni mëë kuna ɛ rac kɛnɛ. Bä complain kä ji̱ dhɔaara mi wa nhökä bä wä. Bä ka̱n. But ciɛn ɛ bi ka̱n gua̱a̱mɛ te na dɔɔr, te na ji̱ rɔl. Kuay lɛ wä lɛl ŋu. Ɛŋu bä lät kä kɛ nɛy tɔ kä in canä min latdä ɣöö dee hospital lat, dee duel gɔɔy lat, dee car lat. Ɛn mi la gör kɛ dee lat ɛ gat wec dee lat. Irun wa jiɛn bɛ wä duɔth. Ciɛ mëë a lat ɛ wut ɛ cual i̱ Dak Tap. Mëë ci Dak lät, duŋ thil duɔ jɛn ko̱r ɛ kulɛ däk ni nɛy diaal. Ma Dak cɛ ŋɔak lat. I myself cä kɛ nɛn. Kɛ cä wä kä Nasir kɛ 2013 kɛ pay bäkɛl. Cɛ hospital in gɔaa cɛ kɛ lath te Nasir kɛ gua̱th wal da̱a̱r wä. Duel wal international min te thaak kɔɔdä mi wal. Mi wä kä Bim Pät Pok. Kɛ duel wal in te wath Nyɛcaar kiɛ wath Wäär yɛn nɛy tin kui̱c ɣöö tëëkɛ ciöt da̱a̱r rɛw. I have been seen for my own eyes. Kɛ duel gɔ̱rä tëë cɛ la̱t kɛ duel kumɛ amäni headquarters cɛ la̱t cä kɛ nɛn mäni thi̱ji̱n. Thi̱ji̱n Nasir inan cɛ kalɛ cɛ la̱t ca nɛn kɛ waŋdä cä liŋ ni. Kɛ ti kɔ̱kiɛn cɛ gaat ti guicɛ ɣöö dee kɛ future kä ŋa̱t kä county. Cɛ kɛ jäkä Ethiopia kä college ni. La yio̱k kɛn Europe. Anɛ tɔ tɛm kan ji̱ dun tɛm. Lɛ dɛ Dak. Mëë kɛ leadership dɛ mëë tëë thi̱n. After Dak, thilɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r nyɔk lat mi di lar. Ji̱ ram mi guic ɔ kiɛ ji̱ ram biɛ wä jek ledi yɔ. Mi lɛn ni wä jek kɛ wä mi wa share. Kiɛ mi lɛn wä ben jek cɛ thɔk ruac. Kɔn lanɛ rɔɔdan thuɔk. Lanɛ rɔɔdan thuɔk kä nɛy tëë kua kuany jɔk Dak ma walɛ. Thilɛ ram mi ci duɔl lat mi dee nyoth ɛn däm cäŋ duel juany. Ɛ cäŋ ɛ ni ɣöö mëëdan kɛ yio̱w tëë kɔn tëë la jiɛk kä Burbiey kɛ ɣöö jɛ la puɔtdan. Dee kä la duel gɔ̱rä ti la duel juany ti dee dit. Mi ram mi tekɛ ŋiɛth. Kɛ ɣöö mi kiɛwdu ɛ kuiɛ. But dee yɛ riɔp wec. Guɛy jɛ commissionership ciɛ jɛn dee na näk, kä ciɛ jɛn dee na moc ruac, kä ciɛ jɛn dee na da̱a̱k. Kɔn te kɔn ji̱ däkä mi tekɛ run wäl jɔk. Mi thilɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th nyuurä mi gɔaa. Thilɛ kɔn yaŋ, thilɛ kɔn bɛl, thilɛ kɔn tec. Cɛ dɔ̱ŋ kɔn diaal cikɛ thuɔ̱k. Thilɛ kɔn duel wal, thilɛ kɔn duel gɔ̱rä, thilɛ kɔn dup. Ca dee ben ŋaŋ ni commissionership i̱ ben ɛ kuäär. Kuäär mi kam kɛ ji̱ baaŋ as a symbol ciɛ mɛ te necktie mɛ ba luny thil mi bä lat. But kɛnɛ i̱ tin guicɛ gɔaa ŋuädä. Ɛ jɛn ciɛ commissionership kɛnɛ i̱ tin go̱o̱rɛ. Kɛ nɛy tin go̱o̱rɛ. Thilɛ mi bi kɛn ɛ la̱t ciɛ Gatluak cɛ tekɛ peth dha̱a̱n di̱t thi̱n däŋ kiɛ cɛ tekɛ run di̱t thi̱n. Kä wut ëë dee duɔɔl la̱t bä mi dee nɛn. Ɛ jɛn wut in kualɛ lar duɔl kun thian. Kä ɣöö cɛ tekɛ run thi̱n ti gɔw. Cɛ ŋu la̱t? Ɛn cɛ cam ni kɛ ji̱i̱dɛ. But bä dee a ram kɛl mi te tet kä ɣöö ci Gatluak bänɛ jɛn dee yut te thi̱n mäni mɛ dee kɛ ben woc kɛɛl ikɛ Riɛk Macar mi ci Riɛk Macar lɛ li̱w. Kɛ ɣöö jɛn calculation kɛ nɛy diaal tin intellectual people. Jɛn te wi̱i̱diɛn. Gua̱a̱ni thokdu kɛnɛ tɔ̱ɔ̱c kä hotel kɛ luɔ̱m lëëri. Ben in yɛn nɛy tin te kɛɛl kɛ wut ɛ cuali Dora Tuɔc. Ci nɛy bi nhök yɛ ɛn ɣöö Dora i̱ bɛ ruëëc ala commissioner kä Nasir. Cä bi tuɔɔk. Cä bi tuɔɔk. Nɛmɛ bɛ cause ti ŋuan bɛ kä nöŋ. Wi̱i̱ yɛt cɛ na dee kuany kä te gaat Nathɛr tekɛ kä thi̱ji̱n kä Jubɛ. Puɔ̱t ɛ luaak, Gatwec Puɔc ɛ luaak, Riek Machar ɛ luaak. Wa mi lat kɛ ni nyin tɛth lɔaac kä te Nigeria kä. Kä ja̱ŋ ɛn te kä Nyɛwum Tɔɔn. Ɛn ɛmɔ ɛ mi ciɛ mëë ca lat ɛ wut ɛ cual iŋat. Ɛ Pa̱r Kol. Ɛ jɛn lät wi̱i̱ yɛt ɔ kɛnɛ wut ɛ cual i̱ Do̱ra Tuɔc. Yɛn di̱t Nathɛr diaal amäni yɛn kua̱r. My message to other rɛth kɔ mut kä Nyɛwum banɛ rɔɔdan näk. Thilɛ ram mi gɛr kɛ. Thilɛ ram mi gɛr kɛ te Nigeria kä. Cäŋ lo̱kä ji̱n iwän ci ku pay nhɔk. Ji̱ ram mi te kuäär in iwän thilɛ ram mi gɛr kɛ. Kuan a lɛ gɛr ɛ kum mindiɛn ca gɛr. Ɛ kum mindiɛn ca gɛr kä te na ko̱r. Gatluak tëë ko̱r män täämɛ ja̱ŋ ko̱r ja̱ŋ ɛ front line. Ciɛ jɛn ɛ pay däbab näk ni. Ciɛ jɛn Gatluak mi pay däbab näk kä ji̱ mi̱i̱r. Kɛn gat ti tɛɛk jɛ kɛl. Ɛŋu gör kɛ gölä yɛn ɛ kɛc ka̱ny ni ca ko̱r tɛɛr. Ji̱n ka̱ŋ i̱ ci wee i̱ ca kuäär pay jäk mi cakɛ ni thok dukä ber kä la̱a̱c bi bɛ la̱t na. Kɛ ɣöö ji̱n ka̱ŋ jɛn ji̱ ram min ti diaal thuk kɛ wi̱i̱du jɛn ji̱ ram mëë käp wec. Ji̱n ram mëë däk wi̱c a diw. Mi ko̱r mi ciɛ luäŋ kɛ tëër kärɔa ni wen. Ɛ tɛ̈ ram mi liip ni jɛ biɛ bä la na. Kɛ ɣöö ca i̱ ci wä i̱ wi̱i̱ kɔɔr wut mi la cual i̱ do̱raar i̱ bɛ ko̱r wä tɛr. Tëë ko̱r i̱ dee ko̱r i̱ cia tɛr tɛr dee leny. Ko̱r i̱ cia tɛr yɛn Gatluak. Tëë ko̱r mi dee lɛ leny nyɔk. A buɔl mi cia kɛp. Ci rɔ mi a no̱o̱dɛ ɛn kɛ bi ni ɛ ŋa̱t ɛ ja̱a̱ŋ kɛ one day wala two day cua nyɔk ɛ take over. Ɛ village. Ɛ village. Ɛŋu cia kɛp ni ɛn puɔ̱ny Nyɛwum Tɔn. Ciɛ mi a kɛp ɛ Gatluak. Kɛnɛ yɛn ɛ jɛ. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Ɛ ji̱ ca confuse wurɛ. Kuäär nɔmɔ lenyɛ ni kuäär, ŋa̱t do̱raar kuäär pua̱nydɛ pua̱ny. Ɛ mi wä wec wä gɔaa bi wä ni kä ɛn dee kumɛ ji̱n general mi ca dee luäŋ kɛ piny. You have to fight bi cu ŋa̱c bä ŋɔɔy kuäärä min ti thi̱n i̱ wee di ɛn ciɛ nɛn kä ɣɔk dɔɔr. Mëë cikɛ lɛ cuɔ̱ŋ nɛ ca kɛ promote. Kä gat di diaal tëë kɔn bi rɔɔdu kulɛ luɔc piny. Kɛn commission ëë di diaal tɔ̱ ram mi ci la luäŋ kiɛ ram mi go̱o̱r rual bikɛ jiɔc luɔc ciɛ nikun. Ɛ nɛy ɛ ɣɔn kɛ ɣöö kɛn kɔn nɛy ti la li̱w. Kɛ ɣöö jɛn ji̱n la kuäär yɛn kɛ nɛy ti la wä li̱w kɛ ja̱ŋ. Thilɛ commissioner ni mëë ku tuɔɔk kɛ na kɛɛl mɛ mi liŋ ya wä bär waŋ ko̱r kiɛ cɛ wä. La kɔn ɛ put ni kɛn dhɛn män kä tɛm mɛ mi go̱r kɛ kuändiɛn ɛ tɔɔt ɛmɔ ɛ kɛn ni kɛn nɛy tin ŋäc ŋɔak. Kɛ ɣöö commissioner mi ba la̱t mi ci duel gɔɔy bi la̱t ci duel wal bi la̱t ci dup bi tɛth. Thilɛ mi ba cam kɛ kui̱di cɛ mi li̱w na kɛ buɔth kuala youth aŋu ɛn commissioner ni mɔ. Youth aŋu ji̱ community ɛ youth aŋu. Ɛ kɛn ɣɔk tin la dhɔl gaat kam ni kɛn kɛ nyier ca ruet bɛ kä kulɛ wä dul kä rɔɔdɛ bɛ gaat kulɛ rɔm kä Kenya kä Uganda kä Ethiopia. That is the business. Mi dee wec wä näk. Kä my live video ruacä jɛ ɔ ɛ jɛn ɣöö Gatluak jiäkä wala gɔaa a te thi̱n ba ben woc ɛ ci riɛk bä raar. Kɛn a gaat kɔn i̱ te kä Jubɛ. Nɛmɛ a tharkä min gör kɛ ɣöö bi ja̱ŋ gua̱a̱th kulɛ jek. I do not trust wut mɛ la cuali Dora Tuɔɔc 100%. Jɛn bi luaak Kuɔth mi cuali Christian Temple. Tëë cɛ la̱th thän ŋɛɛcɛ. Ɛn ba thi̱n kä Christian Temple tɛmɛ ni jɛn ɛ jɛn ni nöŋ thuɔth kä South Sudan. Biɛ guic cɛ te kä government side. Mal yɛn ɛ pay kɛnɛ lat kɛ kumɛ. Mëë pay lat kɛ cäŋ Kuɔth kä kumɛ mëë yɛn a tet yɛn moc bieyni ti tɔ̱ɔ̱cɔ. Kɛ nɛy tëë kɔn yɛ guic kɛn diaal kɛ government supporter kɛn diaal. Ɛŋa dee lar i̱ cikɛ government supporter kɛn nɛy diaal ni ti luaak ɛn thousand of thousand. Ci kun puɔc mi ci na näk cɛ muɔth nhiamdiɛn. Ci Lo̱l Nyakiɛɛr mi ci na näk cɛ muɔ̱th nhiamdiɛn. Gatwec Kulaŋ mi tekɛ tet. Ɛ jɛn kula kuäär dee yɛn kui̱ mal ŋa. Ɛ mal government mi naan. Ciɛ mal thokdan. But Christian Tampar tëëkɛ riɛk. Tëëkɛ riɛk bo̱o̱th kɛ 75% kɛ government supporter. The truth must be told. Ɛ jɛn kual nyɔk kɛ gör kui̱c mɛ. Kɛ ɣöö ɛn business court lɛr kɛ kam ni kiɛn. Ɛŋa ba fuulɔ? Ɛŋa ba fuulɔ kɛ ɣöö mi kulɛ guic wänä tëë pi̱th mi dee lat kɛ kui̱ kɛl. Larɛ raan a i̱ ɣöö mëë te luaak mëë cu riet kɛ kui̱ a i̱ ɣöö inɛ mëë gua̱a̱ kɛ kɔ. Ɛ dee nɛ wä malä mi cɛ kuɔ wa gua̱a̱ wa mal la thi̱n. The all church members, they are government supporter. Kɔn dap kɛ kɔn kɛɛl kä canɛ pi̱th kɛɛl ŋäc kɔn wi̱dan. Ɣöö in tuɛth ŋak, in tuɛth ŋak, in ŋak ŋa̱c kɛ jɛ. In tuɛth ɛn ca duel kuthni ti kɔ̱kiɛn ca kɛ päl na wa pal kä Christian tam kä Magatin. A ɣöö gat luɔ, a ɣöö gat wec ɛ government supporter. Lo̱l ɛ government supporter. Kan mɛ nɛn bä lo̱l ɣöö tëëkɛ Christian tam. Kun puɔc la tëëkɛ Presbytery mi cɛ kulɛ gäy, I don't know. Ɛn nɔmɔ wa ko̱k ni ɛ wi̱i̱ ɛn church people ɔn bikɛ ji̱ kumɛ. But ŋot kua̱r duël Kuɔth ci kɛn guic ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ duël Kuɔth bɛ tekɛ infection kiɛ bɛ affects kɛ duël kun kɔ̱kiɛn kä Junub Sudan ca ŋäc. Ko ɛ mal mi la wä ben kɛ kui̱ duël Kuɔth mi cual i̱ Christian dam ni ro̱l buny. Ɛ jɛn thilɛ kɔn mal in both country. The truth must be told. Ko the majority of them, they are not a Christian. There are people who have the interest for what they need, but they connect it with the church people. Kɔn thuɔ̱k ba latdi. Ɛ jɛn business in lɛ rɔɔdɛ ɛn ɛmɔ. Kɔn lanɛ thɔk. Malun yɛn ji̱ duël Kuɔth. Bä yɛ lo̱ŋ gua̱thnikun diaal mäni kɔn pärɛnikun cɛ pel lo̱w. Cɛ pel kä Wulaŋ. Cɛ pel kä Nathir. Cɛ pel kä Lo̱ŋ Cuk. Cɛ pel ji̱ Lɔɔkä mëë ya naŋ thi̱n. Jɛ nɔn nyiɛk riɛn ɛ naŋ kä Kuäär Gäŋ bä pel bä. Kɛ tin lät yɛn kɛ ji̱i̱dɛ cia kɛ liŋ special boss. Wa go̱r yio̱w. Wa go̱r yio̱w bi kɛn kɛ bä lät duël kuthnikiɛn kɛ bili duël Kuɔth. That is ɣöö ku community li̱w kɛ ɣöö ɛn nɛy tin nyuun na kä South Sudan kä nak kɛ gaat ca ka lar kɛ duɔ̱ɔ̱c ɛ bo̱o̱th nhiamdɛ ɛ ba liŋ kä ba jiön ɛmɛ ciɛ bi la̱t. Buɔth ɛn a kɔr i̱diɛn. Kɔn ji̱ Nasir banɛ rɔɔdan näk. The truth must be told. Video dɛ nɔ kuɛ serve from now onward. Kɛ kui̱ wut mi la cuali Dora Tuɔc. Dora Tuɔc kɛnɛ Gatluak Lɛw kɛ commissioner chief in go̱o̱r kɛnɛ kɔn banɛ rɔɔdan näk kä banɛ rɔɔdan da̱a̱k kɔn ji̱ Nasir ɛ cɛ. Kiɛ kɔn ji̱ Nyɛwum banɛ rɔɔdan da̱a̱k sɛk ciɛn kɔn da̱ŋ jɔk tëë kɔn tëë la te thi̱n kiɛ bikɛ wä kä ŋuan banɛ rɔɔdan da̱a̱k. Kɛ ɣöö bi nɛɛ Gatluak bikɛ cuɔ̱ŋ a thɛ nɛɛ Gatluak bikɛ te commissioner yɛn mi ca bi woc mi cuali Gatluak. Bi nɛɛ wut mɛ cuali Dorar bikɛ te bɛ tekɛ nɛɛkɛ gua̱a̱r ɛmɛ tëë thi̱n ɔ dɔ̱ŋ mi wa wä buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛ wa wä joc kɛ ɣöö I believe, I believe 100% kɛnɛ garɛ cuali Dorar bikɛ suffer. Bikɛ suffer. Kɛ ɣöö mi ca ku lo̱k mäni cipni kɛ ɣöö gua̱th in te cipni tin ci ruac thi̱n cɛ bi wä thi̱n ɛn commissioner in. Kä ɛn gua̱th tɔ bi ŋuani tin te thi̱n. Mi wëë ŋuɛt wa lär ɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ nyieny ci rɔɔdiɛn bi liŋ kä thilɛ wec mi dee ruac kɛ commissioner in da̱ŋ rɛw. Thilɛ ka̱n ti kɛɛl mi dee ruac kɛ commissioner in da̱ŋ rɛw dee a kua ɣöö kɛ commissioner in dɔaar ti thilɛ mi ba lät kä na ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö bi na rɔɔdiɛn näk thi̱n. Duŋ garɛ cuali Gattuɔc ɛmɛ. Duundɛ ɣöö raan tuɔɔny mɛ bi raan li̱w thi̱n kä Nathɛr. Ba raan kony inɛnɛ kä Nathɛr. Ko mi ca wä gua̱n cini la tëkɛ ci raan li̱w. Ɛ cɛ ku guic kä bɛ rɔ cu bar. That is, ciɛ yɛn ka gua̱a̱ŋ ɛ tämɛ. Thil yɛ problem ni wen kɛ na kä tämɛ bia te problem. Mi wä gat ɛmɛ wä cuun kɛ rɛydun. A wä kɛnɛ Ciɛŋ Yɔlkiɛn tin cɛ lɛl. Ɛ kɛ wä nyuur gua̱a̱ nyuur thi̱n Gatluak bä raan Ciɛŋ Yɔl. Ɛn te ɛn kɛn Ciɛŋ Yɔl bä ɛn tämɛ wä ku kɔn däknikɛ kä rɔɔdan. Kɔn nɛy tin ci cia Ciɛŋ Yɔl kɛ ɣöö banɛ cu thi̱n. Banɛ ɣöö raan moc kä nɛy tin döörikiɛn gua̱thnikiɛn. Bi problem wä duɔth kɛ kɛn ji̱ dhɔaar. Wanɛ thi̱n ca ku nhɔk kɛ ɣöö kuanɛ jɛ wä däk. Ni wä i̱ cuɔ̱ŋ jɔɔk Gatluak. Bi wä cuɔ̱ŋ jɔɔk do̱raar. Yɛn supporter da̱ŋ rɛw bia cu nyieny. Kɛn yɛn bi kɛn Ciɛŋ Yɔl da̱ŋ rɛw bikɛ cu nyieny. Bi supporter ti kɔ̱kiɛn ɣɔ̱diɛn guil nyɔk dääk kä kɛ. Thilɛ ji̱ dhɔaar kɛl ti lɛ bi̱i̱ kɛl ɛ tɛr. Lɛ yɛn ɛ kula tɛr kɛ ji̱ dhɔaar ɛ tɔ̱diɛn. Cäŋ cuɔ̱ŋ kɛ ni na. Thilɛ ji̱ dhɔaar kɛl two brother ti dee position kɛl dee kɛn ɛ tɛr. Di lɛ liɛp ji̱ ram mɔ. Kä ji̱n duɔl kun thiɛn. Ɛn ɛmɛ ti kɛ te thi̱n. Uncle, ba ku la̱a̱c. Mɛ bi Ciɛŋ Yɔl riɔr kä rɔɔdiɛn ɔ. Banɛ kulɛ wä thi̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kɛ te thi̱n. Ɛ thar kä ɣöö mëë ji̱n i̱ ca ji̱ dee woc i̱ dee li̱w thi̱n. Ɛn commissionership ɛ jɛn in cia nɛy te wä naŋ ni kä mi la cual i̱ Lol Gɔk. Lol Gɔk Buma. Kä te ɛŋu ca te, ɛŋu kɛn ni cop kä Thoro, ŋa̱t. Thoro Payam. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti bi wä gua̱c kɛ yɛ thi̱n. Duundun bɛ pär ni ɛ jiɛ tɔ̱ɔ̱r nɔmɔ cɛ bi cop wi̱c ciɛ na̱a̱rɛ. Gat ɛmɛ do̱raar ca lo̱k. Kɛ ɣöö ram mi ca lo̱k ɛ parliament chief ni ca lo̱k completely. Ca lo̱k amäni ji̱ duël Kuɔth kɛ ɣöö cɛ duël Kuɔth jɛ kɔn däk ciɛ ram mi dee na ruac ciɛ taam kɛ jɛ. Ciɛ taam kɛ jɛ. Ɛ dee lɛ ŋuɛ̈ni a wä kui̱ kumɛ bɛ wä ben kɛ jɛ. The truth must be told. A wä kui̱ kumɛ bɛ wä ben ciɛ ben ci ben kɛ cieŋ Kuɔth jäl kɛ kui̱ kumɛ. Kä ciɛ nya thol. Ca pen. But kä kui̱ majority mɛ te nɛy ti ci li̱w ti. Ka ban rɔ näk. Ram mi thilɛ däman tetdɛ kɛ mac a tuɔɔk ni gör mac. Ji̱n ja̱ŋ ɛn te kä min kua kɔmɔn ɛ wut ɛ cuali cieŋ Kuɔth jäl ɛ ku tɔ̱ɔ̱c ni yɛn. Täämɛ kui̱ci cɛ rɔɔdɛ buak thi̱n kä nɛy bia rɔɔdun jek na. Ya. Bia rɔɔdun jek na. Ɛ the same min tuɔɔk kä Wulaŋ. Karɛ tëë ram mi lar ɣöö yɛn ciɛ mari yɛ ca näk. Ci ŋɛ gɔaa dee wä jiäkɛ cɔalkɛ jɛ criminal. Kɛ ŋuth a criminal kä kɔn ni mëë commissioner kiɛ mɛ tëë ji̱i̱dan kɛ pek ɛ bär ɛmɔ daa criminal. Kä wut i̱ cual i̱ bäny piny pal daa criminal bä. Ɛ wee bi na tɛ kuay in tämɛ ro̱l ka jiök ɛ tämɛ kä ŋa̱t ɛn i̱ tekɛ thi̱n. Cikɛ yiëëth kɛ na. Dee kä cɔl i̱ criminal ɛ ɣöö lar kɛn ɛ ɣöö ci nɛy ram in yɛ nɛy kiɛ cuɛth gaatkɔ ɛ tëk. I̱ cɛ bi te rɛɛk dee yɛn nɛy ti cɔɔl gat i̱ criminal. Dee gɔaa kä yɛ. Ko̱ŋ gat i̱ dhɔriɛn dap kɛ kɛ thi̱n tekɛ rac ɣöö dee kɛn claim mi la kuat duŋ nyɛ wum mi claim ɛ ɣöö my home, ɛ my birthplace. Kɛ ciɛ criminal. Ram mi la ri ɣöö ɛ guur cäŋ ɛ gɔaa, ɛ muɔɔr cäŋ ɛ gɔaa, ɛ nyimuɔɔr ca rɛp. Ɛ ciekdu ca kän. Teni kɛ said. Wara ni ɣöö yɛn ciɛ lɛŋ bia thuk rɔ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ciɛ dec ku yiëth kä ruaadɛ ɛn tämɛ kɛnɛ ji̱ duaar ɛn tämɛ cia naŋ ji̱ dho̱ri. Lɛ yɛn mi ciɛ duŋ cuɔl duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dan kɛnɛ ŋa̱t. Ɛ yɛn ji̱ nyɛ ŋɔrɛ. Ɛ kɛ ŋuɔth tiɛm lo̱k yɛn ɛ wal nhɔk yɛn ɛ ba ŋa̱t. Ɛ gɛp ɛn ɣɔɔp nyɛ ŋɔrɛ. Kä gat ɛ cual i̱ beny piny ɔ commissioner ɔ Barmac a rɔn commissioner. Bikɛ dhil nyieny kɛ ɣöö gaŋ kɛn manikiɛn kɛ gua̱nikiɛn kɛ lɛn ciɛ lɛŋ. Kumɛ mi te rɛɛk mëë ruecɛ, mëë ruecɛ kɛn a ni nyiecnɛ, ŋa pen ɛ ɣöö ruecɛ? Ruecɛ. Mi wëë kɛ wä dhal, bä kɛ dhal yi ma dhal i̱ gua̱th diaal. Ji̱n kɛc, dɔ̱ŋ bi wä bi rɔ luäär kiɛ mäni ɛ ji̱n ben piny. Ɛ ɣöö ca ji̱ joc ɛ walɛ. Ciɛ ɣöö i̱ ca ji̱ defeat i̱ ci bi luny jɔk. Kä mɛ cia luɔc thi̱n ɛ walɛ, ca liŋ ɛ walɛ ruɔ̱n wani cia nyɔk luɔc thi̱n. Bia kuɔk ɛ lɛm lɛm nɔ, bia kuɔk ɛ lɛm lɛm nɔ, män mɛ pɛn thaar. Ni ɛ duŋ wi̱c a rɔ diw. Kɔn ji̱ nyɛwum cɛ nɛy naŋ 12 years. Kä lath ciɛ ɛn ca kɔn luɔt ɛ jäk, wi̱c a diw däŋ thil am te thi̱n, lät ɛ ni ɛ raan ɛ tet. Tɔ̱ juɔc thil am te thi̱n ɛ däm, cäŋ ni ɛn dee cɛ te thi̱n. Lät ɛ raan ɛ tet. Mäni ɛ tin kɔn tin te kä nyɛwum tɔɔn kɛ jɔɔk. Ɛ mecni ba luɔtdiɛn ba jek kɛ ɣöö ba kɛ duan thi̱n, ba kɛ duan thi̱n ɛ mäth inɔ, ba kɛ bɛ na duan kɛ thi̱n kɛ pi̱nɛ, kɛnɛ rukak, ba kɛ nyɔk duan thi̱n inɛnɛ kɛ wi̱i̱ yiër nyi ŋo̱rä ciɛ wi̱i̱ kä go̱o̱dɛ, ba kɛ nyɔk duan thi̱n inɛnɛ kɛ ŋa̱t. Kɛ dugilɛ, kɛ thar li̱t ɛ dugilɛ mi naan. Gua̱a̱k kɛn wä kɛ maath, bia bi̱i̱ kɛ macdu biɛ bär. Kɛ ɛ lia̱a̱ la ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ. Kä ŋɔ̱ŋ buɔth kɛ. Bi dhɔl wä nyɔk duan thi̱n kɛ kui̱ raarä ti la wä gör kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Bikɛ wä dieel kɛ dhɔl tin te thi̱n inɔ. Dhɔl ciɛ Nyathɔl kɛ dhɔl ciɛ Yɔl kɔn kɛ tha̱a̱ŋ dhɔl i̱ ciɛ waŋ inɔ. Ba ti̱ti̱ bi ɣɔk dɔɔk wä mi duan kɛ thi̱n wanɛmɛ kä buɔl. Ɛ jɛn näk ba näk nikɛ. Ko̱ŋ kum nan thil mi lätdɛ kä ji̱. Yɛrɛ ni kuaku cɛ ciëëni cua̱th. Cɛ muɔc cua̱th alac. Cɛ ji̱ displace. Cɛ ɣɔɔku naŋ ci cäŋ la homeless. Ji̱ ria̱ bo̱o̱ anytime, anytime di ben wi̱c. Kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ɛn cieŋ anytime wäär cäŋ dääk di ben wi̱c. Duŋ commissionership ciɛ jɛn i̱ dee kɔn näk mi lɔ kɔn dan a gak. Commissionership mi thilɛ mi ba ship thi̱n ɛ ram mi ca kamɛ yɔ. Ciɛ jɛn i̱ dee na näk kä bɛ na näk right now. Kɛ ɣöö banɛ yɛ la̱t ciɛ kui̱c kɔnɛ. Banɛ na la̱t. Banɛ yɛ la̱t ciɛ kui̱c kɔn. Ɛn ɛmɛ ciec bi ciɛ mëëdan mëë kɔn lɔ ɣöö bi kɛn a Korean mëë cikɛ kulɛ da̱a̱k mëë la liɛŋ ɣöö i̱ ro̱l lɔɔk ɛmɛ rani i̱ thil mi la ya rɛɛt. I̱ rɛɛt ɛ ni dit kɛnɛ rɛɛt nhial. Ɛn täämɛ tëë di kɛ kɛ. Go̱r ɣöö banɛ action mi gua̱a̱ banɛ ka̱n. Wut ɛ cɔal i̱ Dora Tuɔɔc ɛ ja̱ŋ kɛl mi bi kɔn yiëëth kɛ jɛ. Ciɛ yɛn nɛy tekä Mandɛɛŋ, yɛn nɛy tekä Kuɛrɛŋ, a wä ni Nöör, a wä kui̱ yiëërun mi. Guic yɛn ɛ Gatluak ba woc kɛ Dora. Amäni yɛn dhɔl tin te ji̱ rɛy Ciɛŋ Yɔl. Niɛn Ciɛŋ Yɔlkiɛn thilɛ mi ci, niɛn kua̱rkiɛn thilɛ ram mi ci ruac, mi nɛy tëë ci ruac. Ti cä nɛn ruac kɛ mi cual i̱ Ga̱a̱c Rɛɛŋ. But kuath thɔpuɔn i̱ gat i̱ cual i̱ Cäŋ Kuɔth Jäl mi te rɛɛk. Ɛ jɛn cä video diɛn nɛn kɛn kuäär kɔn. Ɛ kɔn ca nööŋ kɛ kɔak mi ca tɛt mi ba kulɛ bä la banɛ raan kulɛ ben wä kuny la kɔn. Gat i̱ cual i̱ Dora ma jälɛ kɛ kɔak kɛ tetdɛ. Ruɔmɛ jɛ kɛ bɛk. Canɛ bi cop kä mi̱i̱t ɔ pay diɔ̱k. Kän ciɛ wiee nɛnɛ kä bi ji̱dɛ. Mi ci cɔwdɛ duɔth kä piël. Do̱raar ca lo̱k. Do̱raar ɛ ŋa̱t ɛ ISIS. Kɛ nɛy tin ca jak ti yi ta̱yɛ danɛ a kɔn gat wec puɔc kɔn jak. Ɛ jɛn bäni bä kɛ jɛ. Connection dɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. We cannot accept it. Ŋuäni a ɣɔt mat rɛɛ kä Nasir bikɛ na kul wä joc kɛɛl. That is. Mi ciɛ tit ɛ gua̱c yɛn ka gua̱ŋ ɛ ba nööŋ kɛ rɛydun bi 1997 bɛ loc thi̱n. Bi 1997 bɛ loc thi̱n. Ciɛ naarɛ ku wun ɣɔ̱diɛn lä thuɔ̱ku. Mi wä ŋuan ni thokdun ɛ ba nɛn i̱ ɣöö kɛ yɛn majority, especially ji̱n Kaŋ Makan. The consequence mä bi̱i̱du mi naan bɛ bap rɛc. Kɛ ɣöö ŋäci ji̱ Nathɛr kiɛ ji̱ Nyɔk mi ca lar i̱ ca lo̱k, ca lo̱k kɛ yɔ̱ŋ bä wee rɛy nhial kä bi̱i̱ kɛ ji̱ yiëër kɛ ba buuri. Kä tetdi kä ma̱a̱cni kä ci rɔ tɛt piny ba ji̱ wät ciɛ jiök kɛ ba ji̱ wa̱r ni raar ciɛ mɛ a mɛ jur wa̱r ni raar kɛnɛ nyadak, ŋa̱n. Man kɛc dɛn cua kä wa̱r ni raar ni ji̱ puɔl yɛ tekɛ thi̱n. Do̱raar thilɛ ram go̱o̱rɛ. Mëëdan mëë ca wee ba yɛ wee juɔc yɛn, yɛn ji̱ thorow te ci kulɛ te mi cɛ nɛn. Kan yɛ jiök ni ba yɛ juɔc ni ro̱l buny kä mëë a lo̱k liɛpkɛ ni ɛ puɔ̱nydu ji̱n Kaŋ. I̱ go̱o̱rkɛ ni puɔ̱nydu. Di la problem mi dee problem ni nyɔk create buc. Ber life ɛ wä biɛ bi lar i̱ cakɛ ni ji̱ kä kɛ ca i̱ cɛ kä kɛ ni kä di̱t. Ciɛ na rɔ cua rɔɔdu naŋ thi̱n wuni. Mɛ kui̱r kɛ ciɛ yɔl ɛ gär gär ɔ. Ciɛ gör kuäär Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir li̱emnɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛn dɔɔdiɛn kɔn yɔt. Yɔ bi ram rɔɔdu moc kui̱c. Kɛ ɣöö kɛn gaat ciɛ yɔl da̱rɛ ɔ. Mɛ kui̱r kɛ kɛ ɣɔɔ kɛnɛ kɔn kuäär kɛ kɛ. Gatluak tëë na. Tëë na Gatluak mëë nööŋ kɛ jɛ kuäär ɛ Gatluak. Gatluak mi ka Riɛk lony thilɛ gua̱a̱th wethin. Ku kɔn gaat kɔn ɛ te rɛc lɛ cak rɛc. A lo̱o̱ cikɛ yua̱a̱ nɛy ti thil luɔt. Puɔt. Gat ɣal mam. Gat wec puɔc. Cikɛ a nɛy ti thil luɔt. Lɛ kɔn Riɛk bäl kɛ Riɛk. Ɛ malɛ, malɛ. Lɛ kɔn Riɛk ɛ bäl kɛ Riɛk. Ɛ te ya̱ŋ ya näk ni kɛ gatdan jɔk. Ciɛ Riɛk mi di̱i̱t kä kɔn. Dee kɔn bä la ni ko̱ri ti cɔk cɔk. Ma cɛ lät. Kä gat da̱ŋ rɛw kɛ gat Ciɛŋ Jɔl. Commissioner chief. Ca ruac di Ciɛŋ Jɔl wal. Mëë ca ruac ɛ Dak Tap. Ɛŋa bi lät ti yet la Dak Tap luäŋ kä kɛ. Go̱o̱r kɛn wä ba Ciɛŋ Jɔl ti kɔŋ wä näk kɛ jɔkdiɛn. Kiɛ bi Ciɛŋ Jɔl lɔɔrdiɛn näk kɛ jɔkdiɛn. Mi cikɛ pa̱k cikɛ nyuuth dhɔriɛn mëë ci dho̱l ciɛ waŋ bänä ni mëë ca jiöt nɔɔk ciɛ ci bi wä ciɛ taam. Känɛ nyuur. Bɛ pen irun ram mɔ irun mi ci mi dɔ̱ŋ ben ɛ jɛ ram la wa go̱r. Bänɛ yiëth yɛn nɛy te no̱o̱ŋ do̱raar rɔ. Kɛ ɣöö do̱raar canɛ duundɛ nɛ luak Kuɔth. Ram mi däk ni luak Kuɔth tëë mal ɛ jäl kä jɛ. Ɛ Juudäth Dhiëm ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n kɛ nɛy dɛ jäl kɛ jɛ. Mi ti̱i̱ dee muɔr te wi̱c moc tetdɛ mac. From now onward ɛ cäŋ ciɛ kui̱ do̱raar kɛ kui̱ jäŋä min tɛɛr kɔn ko̱r. Mi ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ. Kɛ kɔn ci nɛy bi cop kä front line. Ci nɛy bia nhɔk ni ɣöö bia li̱w i̱ yɔ bakɛ yɛ kuɔl bä naŋ duel wal kɛ dɛy ti pek puɔ̱nynikun kɛ mi lätdiɛn ɛ ŋäc yɛn. Bakɛ rɔ tay thi̱n. Ko yɛn supporter i̱ do̱raar kɛ supporter i̱ Gatluak wä yɛn wä rum bia te män jɔɔni kä bia te buɔt. Ratidiɛn dɔ̱ŋ bɛ kään kɛ wä cɛ töl kɛ ci dɔw pek puɔ̱ny. Yɔ ba bä lar inɛy ti te raar i̱ luak inɛy kɛ mi lɛt yɛn ɛ guic yɛn ɛ. Kuanɛ support ni ruac yɛ ca lar ɛ ji̱ da̱a̱ wec tin kualɛ wa ruac kɛ commissioner ɛn ɣöö do̱raar i̱ ca go̱r.